Неделевит тахарылах боллун, ол тугар жатурумнабы бутын толоро сатыхайын. Ота кистел болбатах бихеге бо оңырухтах жылы бутын сарсыңыга үтея сатыбыт. Өссө сарсыңытын ахан аны аныгыскы неделяға дағаны дек бүтін сөп, онтын өссө ахаваран жа неделеттен аны ыйга дағаны көхөрек бүтін сөп. Жа ол онлык болбатын тугар бо маннык сөбелилері бит. Қыстағыны жылыны оңырлықтақ болақытына саңымай ұстық десана абық күтін бастықынан оңырын көбейін. Жа ол кеннеттен атының жылылар күтін болық тақ ағыны әңгет оңырлық құт ден сөбелейлері бет өрәқті әқтір. Жа күрджік оңық болын, оның толырлықтақ бұтын толырлықайын, сетерелі бәтіғы, сетерекқа оғырлықайын. Жа еңіктен тұрамыд бейге бүгінгі бері бетін сағылы бұт. Бүгінгі береге беге білек бет жабу урбаниеттарға сударыстыва өттіттен тоқ өйөбіл бары. Урыну барты бұла қайдақ болуқтағы, онна жабу атылы хатшы бәтін бұрабын білектәк, онна көміскенектәк. Бұл олыс интересіне темелер дейсаны бұн, онын бұл маннық бұл темаларға әйге ұйытылақ болуқытына бігеқа WhatsApp-ка ұйтарын бігеге беребет ағаға сөпірге үлелер. WhatsApp нөмірін санатым ағыз 9-14-279-12-612. Бұл ұстық кемге жа урбаниеттарға сударыстыва өттіттен арас өйөбіл онына көмі бар, бігі бүгін ол тұғынан кәпсеті әқпет. Бігі ғылжыппыт кәлен олырор Максим Михайлович Прокопьев, Сахар Республикатын Урбан, Аты Әрген Туризм Министерін сол бұятчы. Өте күнінен. Өте күнінен. Бұл тұқырджықтаны ұстық кемге сударыстыва урбаниеттарға болғымтыны ұғырар, онынатын арас қабаннақ өйөбілі көмінеті берер болыға дей. Ағаты, опсайны білігін бұл ұрбан әйгетігер қас кейде қабылылан үлілі қамсы аят ұтығыл жарай. Ұрбан әйгетін опсайны әйтер болықтына екі ұрбан әйтер бұдың әйте самызан әйтер бұд ақсанныра нұмыны түрден бейттігін жәнітан үрдік болы. Оның әкенелерге үлілі ғейдер. Үләйттер ақсаныры болса, үйс үйбәт үгінші тантақса. Нағында? Бұл білігіне кәмінгі бейіқа республика өтігер үлілер күйіқтақ, үлілер хастақ жүн ақсаныттан теппері болар. Оның үйбі бес біргені, ол үйін үрді әлбіқ үліне ұрбайынттыр ұңыралыр олыр. Өңе де болдың, ұңырын қанды кәйге өрелігеттен көмелер көрілілілер, ол күрдіктің қағайсығын әйінгеті, өйрағыр әйінгеті, дұруғы қырыстығын әйінгеті өрелігеттіндік транспорт болуын, коммунальны қағайсығы болуын, әйінгі кәйгелер көрілілерге ұдарысы өттіптен өттін көмелер көрілілер, онына үйрін көмеліктен өттін финансығы бар, оны тағынан образовательный, онына бұғы қонлары, Ұрбайынтыр ұлықтырын ұдыргұтар ердебілдері намтатар олы кетегеріме ұғыдарысты күйістәқті болғым тұтын ұғырар. Хем бір механа бар бастан тұран жеті үп өттінен көмі хем бір долғытар болуқта жа раз граннар субсидиялар еген. Атын финансовы көмі Әме бәйтін егер ұрытыларда, ғапама өп көттен, арастыра ба, ол күрдікте грант, оны субсидия кетен әтер болықпында, қаз бейдейте қайысқанан әме туғаннақ субсидиялар гранты көрілілер, тұн құлығыры бұл бейге министерістіптің чөп-чөйтер болықпытына, бейге бұл құдырытағата балағының еге болан аспыта, аңа ағылатшы ұрбанеттар, Урбаниеттарға ден... Әдер кен урбаниеттарға? Әдер, нүшілітіға начинаюшы ден. Оның кенілерге анан, онына социальный еге өлелер урбаниеттарға ден. Грант түмектейте түмектен мете. Опсы бұл түмегіден ағуғын екке урбаниет көмеға тегісті. Оның тегірді әшуге көме дейбіт. Оның тұқ бары егелері қайысқалары барады бағылар. Жоланың тегіңі ағылатшыларға. Оңырында тағары бар, үңі, арас күріңі барты бар,
бу бәйләре жөнгәрге аңгырур территориялар оннаттан шүгәйдән ите бәйең орын тахарр продукцияны хайсхытыр урбанитар баллар социальный иге көрүрү булахтына тух бар итик социальный иге хайсхаларына үре гариде үтте эби үре гари дурови хрыстылыны гетигер физкультура спорт гетигереме урбанитар итме көмәгәте кистеләр дихтына. Ну тогда на был аспект неделя ровно тем тенне, а мы бы миссия свидетельствует на субсидии, то есть видите местный продукция на грунт тахара рубанит тенден, он обсе хуби бис рубанит кем угодно кисте, он у меня хайсхалера хубда альбах, а на турн география тогда кинг, он даз будет пускай рекорд кинг корат тарер бубатах, ты хирин герулили хамсы хиджар рубанит тареми кистелер. Ану тун тяхама улхан тун конкурс тахти хаб улата ирдибиллях була ити хайсхабут ану хю саяб ки биттен те хому йогиен хю би бисере урбани кук хачуби тиерин чеппереги чеппереру була саяб ки дагал бах ити хыл нахсин биякетин не хама бах урбани конкурс как это тарнях битин барат ити ки була онна Миаспет неделя тюмиктемиде, эти туризм гетигер, мигранттар, окурду гете туристический домиктер туту. Вопсая бес урбаник кеме кометигисте, этинне географите ухе джукуска кураттан, ките улустарттан. Ми туристический домиктер тюет ханга хаалачы, то ханга хаалан тутуақтақтар, бұхыл тухары, бейсыл тухары, онтон бир номну бұйыл туппутын. Были тутутун хотя тюннеры хоть возмещение бы это тюннеры ведь не хахолор он нук было эти туризм и гетер он тон финансовая поддержка была на те фонд развития предпринимательства Дембар он у меня и тихо исхана поддержка вар окурдук чепсель ведь есть хотя тиксеревит урбани тага бире ола на те прямой финансирование 5 миллион гадылы суммалах 5 сыл гадылы суроктах займнер тюмителелер. Этинен опция бу бұйылгы рэхылы етер болдық бұтына. 3-3 миллион күрдік керене хатчы. Опция ағыз 3 миллион күрдік хатчыны 300 предпринимательдерге тюнгетті бейт. Ото кенелер ес хатчы. Онлук чепчетелек, алтты бұрыған хорықтырға, онна хорықтырға ағыз бұрыған нақ кәмейе. Олата тех лор коммерческие баннеры ланкуры полахпутна, олор брыган найтен кра олор. Он на кис кемеха исхата ден, эти баннертан лор тюгендергер урбаниттар, лор тюгендергер хлор эти хлор имущество на залог тара хох полар. Он на бив он дают поручитель бухетанан каттен хеп, он урбаниттан. Эти ха исхами хитдаюшвы, буил эти га агунча урбанит. Эти мерины тутунда, эти не мюхтяшуи кеме болар, то есть хана холор кине 5 миллион ген кеме дах тута хатчыны фонды берер, оттон онтон эльба холору банит көрдюрю пола кине атын коммерческая баннер гэлэн барар. Онно холору залога тиемен хэп. Ол онны бейхите фонды вот поружил бэхэтынан кыттын хэп. Эти болар, оттон хүрін финансовый кумир бітті. Вот эти наблюдения урбани тархолора ми бо мобилизация тебе хеллерди, он на ми тон ёбил барди. Он нук. Чепчители кумир, но бу лирекун, но правительство дойду правительство та джагалата аста, окурдук бу налогой тюлебир тюгар холовара. Эти худах кинг кумир болар дих белити бит, то дих мене урбани был на урут на обязанные были ханы военнослужащие были ханы предпринимательство на жерегре хухтаханде. Оно блин туханна жахал таквода, оно жерегре кахеп олду волар блин кине предприниматель был на жили хамны жевки блин военнослужащие были, оно ол кемигер налог тарбун кайдах тулюбинден уйтекка эти иллерекун жахал бут тагаста правительство кине срочка вериллер. Хулус палам бе пүт ұйыттан үсі үс ұйыт тұқары. Хүйбі ақсыз шығылағадылы кене түлімен хөп. Олады түхі дағыны біле маңнай дөйдетуі кәлін
улетин хаглам брат, усы срочкалах. Олжа хайсха, дальше уедин этим холор внебюджетный государственный фонд аларга. Вот улетит тиргер хамнасты люргер кине соцстрах, социальный пенсионный, он на медицинский фонд аларга тюблюр дерин, имея усы тухары срочка врелер, олкан не детюлюн хептет. Он нам нужен хайсхами отчет трегер, бар, эти меня дальше, а потом беги республика тутен, это было на уже фонда вот, он на этом да бандер ну и лана лоллор, а и было не бедлеры, беги бу хлуспа мордовит таны, буста хомурган рылнывит таны, кинлерге асрочка кредиттерин төлөбүлдөрү, идеанг кредиттерин төлөбүлдөрү гер хлуспалыр кемдерге толор берилдер, он на тине блин келин эми Максим Михайлович, вот эти двух упетутенти юбилтуны кепсетти, бичон тон механа бар бу урбанит тарга, холовруча хокунда өттүгер, ингене мие, хим бир арасы ютылар өскүллер болады, оно кине хим бир кадар тимсиохтарин даваарыхтарин, хөө бэбэдерин көрсөн мие, хим бир Кейкелин кепсетен, айтан билер болады. Но эхеге онны көңгені әме оңырауды, тұқ өңгені болуды, көмені де, олыбыра сүбе ама өттігер. Оран, ол күрдің өте мой бизнестен бейс центр дақпыт. Ол кеймет бұл республика дүнен қаз бейді ұлу сайы бар. Оны тағанан өсі центр оказания услуг тен асып бұл. Білген номыны 19 ұлысқа қалдан тұрар. Онына 5 ұлысқа бұйыл Хыл бюджерде дөше хылдыға, онын чулан бұжы күске корак комете бизнес-центр жетігер, Кирова онағыз бөден, не кирен тұтына атақтапшын олырын онын консультацияны өңгені лыққып, ол центр бұд кеймет нөңе образовательный поддержка ғұрыттары қығып, үйретеге, олыр ұрбанып оларға үрде қырба хокуану қайысқаны білек қанады, ол күрді кете хамай Ага, галачи, аргачулан, кеме, болар азбука предпринимателя ден, бу хастахалан, но много рахаджер проект ахват, галахсан хастахар дистах, халур бу вискар ди, тюхумяга бу аспетни лимит митемите, но бу хал бутюр дилу сибир, кеме, ну образовательный, манник программа бухитанан агалат. Урбанит тарганан, он келен бисек кетен хоп, оно тахнан эти портал бут нюнгей бар, мой бизнес 14.rf тен сайт нюнгей биге бизнес портал бут, егер кандык бар көме онлайн де тексен хуттары кахып, онын кеттан урбанит тар көмені мейлдихтарын шептен. Оно аңыздас образовательны, оны эти хюбе мэры бухитынан бұл батка, бизнес-план дұңғырлықтарын шөп, центр мой бизнес үлігеттері, оны визитка да бешәтті әңгеті е, үңілдір ұңғырлық. Бүлді қалбі қолы үйінеті порталығы керен, интерегерге әбі турбаниттар керен бесеқтерін шөп. Әхі министерсі әді бұл туризм, әйгетін политикадың әмее ұтыдар. Зима начинается с Якутии, где наши терехим барыты. Олыс бұл сәңгәрине ұлбыт. Әліңі кәмінге қайдақ болары тұрары, қайдақ ұты үтілілары осайны? Тұн, хем бүйреті күхін қағырты қаланар ден фестиваль бұтын бігеме бағаннан тұра бұд. Бұл ақсынығы тұн қалан. Тұ құрық терехінер әтініне үйін үтеттен қаланы ұқтыра. Мәлі құлыр күріқтер, ұғылыр ұрғыдара. Культурный кюректер, культурный гетер кюректер, он халых будет республику дуне, он оттон харьевутон, марате тенге вулла он оттон, ахсини магнай кунигер до республику дуне, он батых путтен бюкерель ахпет, он оттон шуведен итне арастрия не буллар, он на чопчо беги агентство по развитию туризма улелер. Оны кіне туризмі кетігер ете тұқ бар туроператордары түмен, туризмі кетігер өлілдер урбаниттары түмен метері әхендері кетір. Оны тұқының кінелі ме үңілер ұңғырыры. Әтір бін ұмдың әспік, мен әспік кі, қолғыр кінелер ме брендирование түгер ме урбаниттар ғананың үңілер ұңғырылыр.
фестиваль бутер тонери полох потна. То был име кин далаханнык ахыден ханыбыт. Болехому его ген то коронавирусты, как мы говорим, его студен брата онлайн и попут, он был рин ирдах кохту ахту гидан турдах пут, он то был да гидах путен, мы говорим лях пут, он кеттан келен республику это лохту ахтара кеттахтара курюхтара юрхтара ден мерин давит. Я вот сейчас вот эти те как урбанит торга я бы лотехим биркам барер надо было, а дебо блингеры, кем я дем был бака, я тон уроттаган эти, онгоре тигит, я бы лоте маган были туристической были то джеллери девикити, оно буке ники кем я нахал бабиттер, оно бу министерство оттутен, я бы бара эмиети сабыдыллах тиханы был, но блин бу колор корат аттанагол устарга блин Аллах баратыгар бар ди тахмин эти сиз папын, оно эти колоре бир бу чагылкай көрдөрү болла ди, колор то бирере оттунен, оно же бүгүн келен бияка кепсевикер мактанабын, отан урбанга мин санабар кадже корсун ханала жондор кирселер болухта, оно же кадже саналарын төрбеккелер бу эхиге я бы бүтүнөн келен билсен деп порталга дагыны сервис кытыгар дагыны эмнеже келен билсектерин сөптү мактанабын күндү көрөчүлөр бит санатын биги бери бит бу ага сепирге үлелир номер бит 9914-2299-12 биги салгы билигин кепсетиак бит атыла хатчы бравын тугунан биги бары дагыны бу атыла хатчы болор болак бит анан биги брааппытын билектак бит онуну көмүскенектак бит ол онно септеу кайытылаах боллакытына берерин бияка экиз түхмак бетер адвокат Наталья Барбахтырова келен кепсияга. Кинди көрөчүлөр бит эйге берини көрө истезерге олорогот биге экиз түхмак бетер кепсете бит атыыла хаатчы бравын тугунан биге то бары дагыны билген бу атыыла хаабыт интернет тамагаһыннартан атын офсай дааны магаһыннартан бырааппыт элбак болла деп ону биге билиэктээх бит ону көмүскенэктээх бит бу темага ыйтылаах боллакытына бияка суруу яарын 9914-2299-12 бүгүн бияка бу темага кепсипси сүбели келен олорор Наталья Барбахтырова адвокат күнүнөн Наталья дарабыларын күндү көрөчүлөр эппи курдук биги күн айы даганыттан атыыла хаатчы оролугар ота кийлебит атыыла хаабыт араас табаары онон бырааппыт элбех диханыбы менемие оннотон бүтүн хокон бар ди федеральный хокон о защите прав потребителей ди онно даганыттан жакыжы барыта хурулаа жыр болуктаг оно ота аамай жабастыкынан биги бу атыыла хаатчы быхытынан тугу билиэктээкпи ди ота бу хоконго сүрүннөн диэн жоннор бу товар итагастаах товар келен каалыр итагастаах товар келлегана кайдак төңүннөрө бити кандык срокко төңүннөрө бити диэнтен итинди келбе вопрос кирер аны бастатан туран боллагана мандык диэн араарык канаада итагастаах товары төңүннөрөргө атын срок көрүлүлөр итагаха суук товары эмне төңүннөр ыйкас колобор итагаха суук товары эн 14 күн ийгер төңүннөрөр бараптаккан бу атыласпы күмүттен де атыласпы күмүттен агаган 14 күнү 14 күнү агаган баранган колобор эйеха бу ол эрен аны көннөрү кетем баранды туттан баранды эме төңүннөрөр эме кылыбат потребительское туго свойството сүппетех болуктак товарный вида каалан үчөй болуктак туттулубатак болуктак туттулубут болгон эхеме сатан төңүннөр кыкыт суук болот аны туран болло колобора бу 14 күн ийгер эхеге колобора өңө фасон хеп тибеспет да өңө или размер хеп тибеспет габаритынан колобора ураарыгыбытын местагар баппа тебит да эбетер инник боллагана ити 14 күн ийгер эхеге төңүннөрөр бараптаккыт хеп онтон боллагана аны перечень бар ити тогуханагасылаак постановление правительства утвержден хеп бес номерде олонно боллагана ол переченьге канныг товардары эхеге төңүннөрөр барапкыт суугун тугунан бар бу манна боллагана киреллер колобора тух кирер лекарственные препараты эмтом тугатай ювелирные изделия колобора эти строительные хеп строительные например линолеум эти перечень нага угун перечень линолеум интернетте чулочно-носочные изделия предметы личной гигиены
бытовая мебель эме. Хэп, оннук ити колабра ухум багай перечень, ол перечень, колабра бу перечень не кирер духту дэн эхэ кирен көрек кутын нада. Аны боллағына духтен перечень бар. Ити атын дейп, ити перечень непродовольственных товаров, не подлежащих возврату и обмену дэн, ити перечень. Аны атын тух пар, духтен. Перечень технически сложных товаров тем бар. Ол боллағына тугуйде, колабра холодильник, телевизор, стиральная машина. И тлер было он тют, он без кун игер и его лбра. То он нербета катне, и мяса тан, лбра лгат тан сразу и кинедели игер бербекели катен надо каян. То колбан хорожунер, а ты лхамбар и кинедели турораллар, телен колбан горбитер лбра улелевет. И ник товарами и ги лбра и кинедели игер то он нербета катне, сатан то он нергитеми устук тах поланкал. Он то лбра существенные нарушения дем бар болдра. Олата боллагна отой холобра тугарманны джипеттех, сатан үлелебетті. Ол онны көрі боллағына, эхеге холобра бұл өнтет күнгі сұрок күт ахан қалбыт. От чоғына че төңіннерірге әме керсек қытын сәп. Ол джектех табары, чоғына бұл өнтет күн кеннеттен дағаны төңнерек қолып. Только ол онны нолық. Ол именно өнтет күн кеннеттен төңіннерір боллық қытына, ол существенный нарушение боллықты. Кие сатан бәйте біле, оны хатан уларыппат. Уларыппат, эти технически сложные товары дарден. Аны қолабыра бұл депехтеқ товары ылығы тегі. Бұл депехтеқ товары ылам барыңы тегі қолабыра әтек қытын сәп. Маннық товары, бұл маннық жы маркалақ товарғы улары табын деңі. Әбетер боллағына маннық жы товар атын маркалақ. Оны сыынаты қолабыра үрдік болы төлеуін беректі қолабыра. На ремонт перекатен себе, устранить олата булана, колабора дипиан сухка нынде. Эбетер, мен бу төңін нәребін, онына қатшыбын төңін нөрім де қатын сәп. Қасты вариан бар. Олар тұйықпын сәп. Олар тұйықпын сәп. Қатшыңыңын ремонға бердір еққын сәп. Олар тұрыңын. Қасты вариан бар. Бұл мантан әйі бәғіт таланғы қолыбыра. Бағар отой қырақы депектағы болуды. Оның орын көндірін беріктерін сәп. Сәп, оны барытын қолыбыра бәғіт ұрыңылан көрін барыңыт, әбеттер саңа таварға ұларыттарын беріктерін сәп. Онтан қолыбыра де, депияға хуқ тавардыр балдыр де. Депияға хуқ тавардырға болығына атын тавары ұларыттырағы сәп. Хорықты жонлар кәлем барандар әтелдер харазы. Қатшыптын төңіннерің ден. Оны қоңын неккен, именно депияға хуқ тавары деп енеде. Депияға хуқ тавары продавес, ол кенеға оннық тавар хуқ болығыны әрі төңіннерір. Эхи көскетінен тиенге тодай қатшыбын төңіндерің дейір әме бірақ бұсы, тодай қанай боллағына хоконға тұқтен хұрылығы дейір. Кенеяқа онынық жы товар атығытығар суық боллағына отчығына қатшыбын төңіндер еқті әқтен. Әбеттер боллағына қолыбыра кәтес дейір. Келер неделі онынық жы товар келеғі, онынық қолыбыра обменнық бітте қайын сәп атығыт. Олады табар хуқары боллағына мен қатшыбын көрдер әбіппенде. Бар болды мен меға олардан беректі. Олардан беректі. Олардан беректі. Оттың қас көмінен тұта беректі әқті өбетер ол қасары күн көрілерді? Оттың тұта беректі әқті. Оттың қолы бары депекті әқті бар болдығына 10 күн егер. Төңіннер еқті. Отаны білген де, үксін білген картаны нейін төлі бітті. Олар картаны тілі бұқымын төттірі картаға кәл еқті әқті қаяндағыны. Оттың оны бәғіт дегіресің ағыт. О қатшынан бәғіт көрдек құтын сәп. Ото ұжы аты ғыты күтірі кепсет ағыт қолы бұра бұл мұнық карта бар төңіннерің. Әбетер болығына наличнымы бер ағыт тойден. Оны ұжы аты ғыт бәйті көрін дегіресің ағыт аты ғыты күтірі. Аны тұрам бұл интернет біліңе яға барды интернетінен болан қалды. Қолабыр әйге табар сақасты атығыт, онына үлігітігер тұталік болық қытына, любой кәміне аққасынан кәйе қытын сәп. Ода мүппіт та болығына да? Табары тұталік болығына, әп. Атығыр үйтін кәсіп болығына? Әрді әтен кәйе қытын, қолабыр әтер болығын демін, бұ табары қолабыр әрдеттен, ұлбат әбіппінде, әрдеттен әтек тәқін қолабыр өсен күніттен, отшығына ән бұ табары бәді түңнен қалар атығыдың дептерілер болуға дей. Онтан қолабыр ұжы тұппық күн, тұппық күн, тұппық болаққына әтті күн егер. Әтті күн егер түңіндер еқін деп, біречен әтін нәжі ұқазывайдағы, сұр
Ага, тугун рехбле бетим инди беккен гүндөр хетти күн хигер тугун деренге якыз. Антрам буллагана колбара бу товар ыларгар каяндаган хурулу бу болукта. Кас күн хигер 5 минна. Аны өйдөнгө 5 минна хурулу батак буллаган. Эй бу товар үс хигер тугун дерен барап такка. Өчөр булган баран да. Ага. Олхим буллагана товар тутагытти. Олон хурулар возврат товара в течение скольки-то дней ден бриллар. Онтон он нук сурулла батах буллаган, эй уже преимущество лах буллан калаган. Үскин ыйгер колабра, токуй дам барангыт. Тэм нэрэ рэйп пиндиэн колабра, да? Атон арас тухтар кем маменнар бар болалар, ди? Ага, он нук оттон тэм нэрэ яхтан. Отачар, он тэм нэрэ бэр колабра, ана ытых пыннады, ди? Меня колабра тэм нэрэ кэлда. Ага, ытых пыннады, хэп, ону буллагана ытаргар, бэйн тэлюгин буллага, ди? Хэп, колабра джипиэгэ хухта бары. Онтон, колабра джипиэгтэх табары түттөрі ытар буллаққаны, уже атыхытын тэлюгтэх. Ага, ана жипиэгтэх табары буллағаны қолыбыра, ол атыхытын, қолыбыра бәң төлөән ұйтыңды, отчығаны ән атыхытын көрдіғықтаққын, кені әбәйінәе төлөғықтақ, бұ жипиэгтэх табары әміне яқы ұйтпытым кен, бәм қатшыбының қолыбыра почтандан, ду курьерінан, ду ұйтпып болықпына атыхытты түрдің үннер яқтыққа яқы олы. Ана тұрған қолыбыра, маннық кен бар, экспертиза ұттыралыр қолыбыра. Ага, бәң аджапытын болуды, транспорт, қолыбыра, Тугарата барылыққына бейін алға сыға тұттанын, аджаппытың болу дейтіқтіріне, экспертизаға оны атығыт бейдің ұруқтақ, бейдің қатшыты көрсіп. Аға, оны бұлланы ән олынны, мен қолабыру бұл экспертизаға бар болуқпын бағарамын дейін. Күттінілік көнсіп. Қолабыру құрық недірі совесіндай атығыттар бар болылыр. Білі бейлерін, сыйғыларын біліне мәрілер қолыбыра, бұ атығыт сыйғыта дейін, отчағынан қолыбыра, ол қолбауын көрілілерігер еген, онына аттығар тұраңын қолыбыра. Аны экспертиза қолыбыра ән соққына че оңыр бұттар әбет, онына бұ атығыт бұрыынан дейін болан қалды. Ағасып, оны онтон отой күттанымаң, потому что бұ экспертизаны оңырыр тұқтар, Арас әлбәқтір әлтті бар бұл экспертизіні оңырыр әд. Ол ең болғаны қолыбыра, Лұхан бақайы сұммалақ қолыбыра, Лұхан қала дейлініктар, Құрыпына ғабаридіне тұқтар ұлалдар дей қолыбыра. Оның нұқтарыл бұл болғатына қолыбыра әйге экспертизі қаттан оңыттырғықтың құттанымын. Атын жаңғы, де? Атын жаңғы, атын экспертті. Анау қоңы тұқтен құрылығы жар. Если товар крупна габаритный и без килеттен әлбәк болғанна мұманы бұ тұқты лүхтәқтен. Атығыт. Жаңа қалан беректі босқы? Аха, атығыт. Отырай Наталья бұманың жа үйен күрдікті болды. Шақайдар әді әшілерде тұғыр ақа астабытыр ары білі кірпетчек әлбет. Тоғыры білік кенеге ең ұғаны ұппыттар еңден бар болар, ақшы білік ұяғыннақ болуын деңде. Оның түгенге қайдық болар ең? Оның түгенге әттін бұ ұже тоқ әппетінес қатардылалар. Бастан мен сірет еқпен бағарабын. Әй, атылығы қытынене бұ табар келер дей, қаяндағыны видео ұстым. Білінгі ұяға бары кейі барды телефонда. Оны бұ маңдық ария қытын нені опаковка қатын, ария қытын нені қаяндағыны бұ ария тұр араңғыт видеоның ұста тұр. Таварым кәлі, аға маңдықтен үші бады опаковка қатын ария тұр аңғыт. Чығылатын нені сәт еққа? Аға, чығылатын нені еққа. Бүгін маңдық чығыла, біреме маңдық, месте маңдық. Көстіуға де аджанылақ құлақ. Құрылық жүбітен болағын. Аға, құрып қатын арияр күтігер. Бұ видео бәйті олтай надылақ. Қолыбыра сұттығар да түген етігер бұ видеоны әйге. Бұ көріңгіті, мен сразы арияр бар. Қолыбыра ол білі түгін ұлалар де. Білі үскөштамыт ем болағын. Үскөштамыт, опаковка телефон үйетігер. Оның түгенге чоғына кені бұл сұт әрі бұғарар? Аға, сұт бұғарар, оның қолыбыра. Ал бұның ауып болықтырына бастыдан тұран болағына сайттыргер керек қанады. Сайттыргер керенгет. Оның атылығы қыт әнгіне қаянда көрір болын, инынын бар болыр. Атығыт инынына. Ипы, о, болағына да. Оның керен бір бекелек қытын дұғықты, дейістуіше дұғықты, адырға қанам барын, директері кемей, қасылыға қатарылы біті, онына барды құрылғанды. Ол оның көрің өт қолыбыра, аға қаджық бұтарылықта бар әбіт, үләлі әбіт. Өте совастақы бі түден көтір қолыбыра, дей білі дабыр совестный ден өтшілі. Оның ол адырғығыр қолыбыра бастан әрі әғіт, әрі әнті бәп болық қатына претензия ұтығыт сұрғынан.
Хай. Сургунан болла холобра, буманник товар келле, мехасы пыкыт, төңіннеріңден. Онтан да той себе әскатақ сауап болықтырына. Суд через, онна полиция ғыры ек құтын нады. Бұл етіне уже албыннағын болар болмағы. Он сложная техника, ген аттан төттіріл батақтара сарсыныгар төнінер хатабытым. Олген гарантиянан заводка ұппыттыра, оны үчігейден төттірі ұппыттыра. Ол телефон оннук жұты тұллы баққа барағылыбыда, оннук түгенгі қайдақ болуқтақ бұны. Оннук түгенгі етемен әппетім де екестен экспертизан олады әпті бәбілі әспәк болуққа дейгі. Қаттан экспертиза оңыттырғыт, онны сұтқа бер ағыт. Бұманна болла қолыбыра, әйті экспертиза оңыттырғыттың құттанымаң тойықына экспертиза бұхары дебутавар әрдеттен қолыбыра депектәқ табары дегенде. Отчығына сұтқа әйгі бұ экспертиза оңыттырбұ қатчығыты неген барытын атығыттан Ол телепен төнінерағында оңыттырырға әлбәқ береме барар гарантиялағы әрейі көрбітім. Ол түгенгі қайдақ ғына бұны. Гарантиялағы болағына ол гарантиятын сұрауғар кеннер әрмеуіннан беректі әқтір. Онтың қолы бұры ол гарантиятын сұрауғар қолы бұры отутчы күнді, отуттан әлбәқ күні бұға кеннер атан әрмеуінна бақы ән бұманы тұтту бап болағына. Жа онны ән уже қатчыбын төңінлерінгенген претензия ғыр ұйықтақын, 5 мен. Мен бұл гарантийіне сұрауғар қасты дөремеуінне әтім. Қолы бұра ұйы бұғастан тұтты баппын, ұйттан әлбәк бұ телефонынан. Атын табары оларытың әбәдір қатшымын төңіндерінген претензия. Осташа, арай, қолырача бұл техникаға да сығынақ бұл батын, арай қолырача таңастылан бұран, чекінген хүтен қалылағаны бұл, онына бұл чекін хоқ бұл төніндер бәппеттен, әтір бұраптақтыр атылғатшылар. Әйгі төттірі төңіннерер бір аптаққыт. Иніктені тек қанады. Бұл қақуыңы құрылығы жар, өзашейті прав патрибетілі, мен таварынай да қасавай да чегім соқ болығана табары әйгі төттірі ұлықтаққыт дейді. Тоға дейді қана қолы бір әйгі білген онлайн банк көрдірі құқы бұл. Бұл чегі білі поштаға дағыны ұйталдар дейді. Аплата бар бұта ден. Әбәтер болығына дағы сөйдетелері қолы бір кемнінер иебін қатарыда, подругамын қытты бұтым. Кені көріп бұта мен мантан атлас бұтым дейді. Олығын әте қаян дағыны таварынай чегі көрділіре сыға. Отаже бұл қолыра атығыла хатшы мен бұрабым кехеліне дейттігенігер кене қанына үңсерей, қанына баранжа көміс кәтерей? Ата бұл манна жалаба ғыр ұйыққанады Роспотребнадзорға. Роспотребнадзор болығына бұл жалабаны кеннер сұрок тақтар. Ол сұрок егер көріннер болы бұра бұл атығыт ән бұрабқын кәспеп болығын кенені әппетнес кәтардылар. Штраф тұқтарын сәп, онына тұқтары бәйлері полномотиялақтар тұсып. Ол әбетер қолы бұра ән не ұстойқыны лыққын бағарар болыққыны. Өсі моральны вредті, вред біле қолы бұра әбі ұлан экспертизатын неген төліттір үйқын бағарар болыққыны сұтқа берерін ордық болыр. Тұлтайды, ол Роспотребнадзорда мақтан бағаны түміктәк, онныманны сүйрекі көте қынады оларан болла, жанлар біле тұқ тяғаныңылар. Ете қолы бір әйгі бәйіға тегер мұнық біге әрелләқ болықытына бұта бары мен алжап батаған бәйді әрдеттен алжамытта бар дейл болықыт әйгі сұттарғыдың құттанымаң. Онны бұл қолы бұра әтелдер экспертизе төлі қанады, юрисің өтін төлі қанады дейін. Ені бардың төттірі төңіндерін ұлыққытын сен. Олады әйгі атылыс Ото болан ұлыққыттың болады. Де бүгін Наталия Кәлен Кәпсі әвіккер мақтанабын, ұлыс үші себелері неген? Мақтан.
күндікөрәтшілер бейт бейгі білген үс түхімәқ бітігер аны жа ұруну тұғынан кәпсет яқ бейт бейгі ұруну барты бұл бұт қайдақ болуқтағы, тоқтан тұруқтағы акция болырды, облигациялар еңін болырды, ол тұғынан жа сөбелері істеқкет бацапқа сұруярын. Үп қаршы әйгетін өрәқті әқтірі жа құрық сөбелейлер қаз бірді кейі қаяңдағаны ұрынулақ болуқтақтен. Ата оны бігі бұ эксперт пет, бігі қанар кәлін сөбелер, амалыр, Афанасий Лугинов аспыққа мен сөбелі әбіте кейі бұ дұқотыттан 11-ғының қаяңдағаны ұрынулақтақтен. Бүгін бігі мен бұжа ұрыну тұғынан кәпсет әбет, ұрыну барты бұғыла қайдақ болуқтағын тұғынан көрсе қайын ұлжыппытын Афанасий Логинов кәлен оларыр кені баң үліхеті, оны бұ экономика министерстіпетін, әпшестіні советін бірісі дәтілі, үте күніне. Үте күніне. Ажа, ұрыну тұғынан кейі жалық түхі бағарар кәпсетін әп күрдікті, оны ұлағ Ата, ну, кәджік сүрдәк нәтірегені тема, тұғы дейтіққан бігі бары байық бұтын бағара бұд, онына тұғыры резерві, капитал, еген фонд, еген бар болуқтақ бағара бұд, онына үшейді қолырық бұтын бағарар болуқ бұдте. Өліген бігі финансовай грамотны эксперттара еген ұруну оңыстың ден өреті ғаты бұд, жоңғы бұ аспыт субботығы сколаға еген баран әме ұрок ақпытым, сөбілдәтілер ақан сүрдәғын сколаға олары анын ағыр. Ану бігіге тұн опсайынан ұруну нада ден барларға әтекпін бағарабын. Жон сұғы өйділдір әп, тұғы детіққа Әлбдіқ бігі қамнаспыт күрі, өлген қатаған ұрымма бұд, әбетір бігі кредиттердағы бұд, әлбдіқ оғылырдағы бұд, өлген бігі қыты бұлы бұд байыры жонлар ұрын алыр, ден сұғы өйді бүл бар бігі қа, әп, жонғы опсайынан. Олғынан бұрын мен маңыға етекпін бағарауын. Кеге түхі қамнаға ұлыққаны, қатшыла байы ұлыққаны кене расқоты әме ұлыққан. Әп, өлеген бігі қа ағаяқ қамнастақ кеге, ағаяқ дақуттақ, күрі дақуттақ кеге, күрі дақатшының ұрынын нада. Қолабыр бігі расқопыт әлбәк ұтты. Аспыт ден, кредит пыт ден, әлбәк, аты дақопыт қамнас әрі болады. Қамнаспыт дақопыт бір әрі болады, қамнас. Өлеген бігі расқопыт әлбәк, отчо жа әлбәк примерно тұн қаста доход источнігі бар болуқта. Оны банларға, еген атын страховой, пенсионный тірілтелерге, инвестиционный компанияларға әме нең арас немалар балар. Оны бігіге әме үйрет еқті әқпет, нәхеліне оның тұттан баран әбі ұруну оңыстын, бірағын күрдің әме доход оңыстықта ақпыт. Оны ұрынуға өсі әлбәқ албын күрдің бар, финансовый пирамида, ол күтталақ, ол албыннатачылар, төкеттерге жаммұт. Өліген опсаны инвестированияға, қатшы ұрынуға бравылы бар. Ол бравылыны әбіғе тұтуғыққанады. Қолы бұр, бұрастойдық әттіққаны спортсменлер кен балар декенлер бастан әрзагреф баралыр. Онтон өзі ұрыған жарық кетерелер әп, упражненияға. Әбетір, масыны ұтачылар правила дорожного движения өретекті әқтірді. Өреппетақ бұлықтырады, правиланы тұтыспат бұлықтырды спортсмен травмалар, онтон сопар бұланы ДТП-гі түбігер. Рынакқа қатшыны күтті әме бравылыны тұтуға қанады. Ол бравылыны тұтыстақ қатты, ачуаны төкеттерге де төбе еқіт соға, оның қатшығытын де сөйтер еқітін соға. Оны бір бравылы основной әп, бір основной диверсификация дейін. Нұтчылы әттіққа бандық үшуе бай поговорка бар. Не храни все яйца в одной корзине. Ол ата бір әрінеманын тұтуға ұқтаққан. Өлеген бүгін бігеге портфельный инвестиция тұғынан, қайдақ портфельный ұруну оңырғықтын нада дейін кәпсеқпін бағарамын. Әп, мен дасқа бұдығар бар ұқпыт. Бігеге ұқпсайынан сөвеске кәмтен храните деньги в сберегательной кассе ден әме стереотип бар дей. Білген бұланы... Бағаны рағы білген әлбәқ, өлген ең арас немі әме әлбәқ. Оның баратынан тұттуыққа хен. Оны күтті диверсификация ден бірері баған ұслу...
теги портфель оңғырыр бұтығар, бір әрі бан услуғанан тұтту ұқтақ, тұтқаста бан бол ұқтақ. Бұл қолбыр банк 1, банк 2, банк 3. Бұл ұжы диверсификация. Қолбыр қанны ғарен нема бұл банға үчігей, атын нема бұллағана бұл манна үчігей болуын сөп. Антын үхіс нема бұллағана үхіс банға үчігей болуын сөп. Конечно, әті қырытық устук соғыз, бремеләхігін, тоғы детаққа атын-атын баннарға ғыджық қанады, атын-атын приложениянан тұттуқ қанады, атын-атын үйретек қанады ғынан барын, барыс әттінен бұл маңнық әп, онына күтталақ оқ ғынан әп. Оруыд бияқа саға серегер, атын 5-чі бан бар әті, өттеде, екуд золота бан, саға білей бан, саға кредит бан, татта бан, саға дайман бан білеген хоқтар. Қанны ғарекеге бір банға тоқ бар қатшыдын бардын ұрбұт болағаны, бұрастой болағады, бір баңы кәлден бардын ұрудың бітті. Әсті албыт баң. Ол сыға, ол үйін қаста баңы ұруқ қанады. Отчығына, қолы бұр, әте народның мудырсқа кәлдек қана, екі сумкалақ бар болақ қана, бір сумкан қолы бұр түсті сымытын барата әжан алы, екен сен бар құрдып болан қалыр болағады, бұрастойдық. Ол үйін бір баңының тұттар финансовай грамотность бұғытынан сыға. Антон, холобур бир банга келилер, икиз банга келилер. Вклад один, вклад два один бар, хэп, эсэ. Бир банга, тутар эме сыйгы курдук, хэп, унда барта вклад эме сыйгы курдук. Вклады кытта, холобур накопительный счет бар болон сөп. Индивидуальный инвестиционный счет. Хэп, брокерский счет болон сөп. Доверительное управление болонсеп, ПИФ болонсеп, страховой продукт болонсеп, инвестиционное страхование жизни, накопительное страхование жизни. Бунималар туспа бәлтін сыллақ қолабыр накопительное страхование жизни ден оғолуақ тұрғы нағай үшігей. Бұл манда доход тем бұл батақ, бұл манда именно накопить ден мұннеғқа ден сыл бар. Бұл манда бұллағана еге мұннеғыт, әме күрітік инфляциеттан көмескі үгіт, қатшығытын. Бұл манда бұллағана манда ұжы доход күрдің. Именно бірағын, үрдігін, оңырақытын бұл мандық инструменттерге. Чоғына бұл манды баратын ұлар болақытна ұжы портфель болар. Онна, Джон, сен оты бұл байдар әрі оғырақ тұрсып. Қылбұр бұл манды 5-ті үнчеттен ұрақ көхен. Бұл манды қылбұр 5-тін қаңылық көхен. Бұл манды бұллағына 1-ті үнчеттен ұрақ көсен. Отын, 1 мүхіқтен дұ ұрақ көхен, жіңер. Бан-бантын қанны кәрі 5-ті үнче, қанны кәрі 10-ті үнчеттен, қанны кәрі 3-ті үнчеттен ұрақ көхен. Енің арас акцияларген бар болатшылар. Бұл индивидуалный инвестиционный счет, брокерский счет 0 қатшеттен дұ ұрақ көхен. Жіңер. Кім бағарар ұрынын сөп? Кім бағарар ұрағын сөп? Оғо егін ұрыр болақына, ұшот тереппеті ұрын сөп. Оғо анан қолыбыр, паевы инвестиционный фонд, мен бәйім ұғылар бұр ұрбұтым аспытым әп, кені тереппеттерді сразу ағын беспетім. Гынан баран расқоттаммат, оң ағығын толуын дейлі расқоттаммат, әбеттер апека органларын көңгілі әтіқтеріне бейді ұсту қығын бұ қатшыны әп. Антон, бұл егер ағар болақ бітте, акция, облигация, еген. Өліген бұл манна әме тұспа диверсификация ба. Беге акция лабыд, қанның әмет, онына облигация лабыд. Бір әрі тәрілті болу ұқтақ. Тоғы детаққа бір тәрілті қолы бұр банкрот болуын сөп, акция сыныты түхен сөп, қанның әрі құхаған сабыйте еген болуына, отчеттар құхаған болуына, бағар продукцията еген неудачны болғаны, қанды кәрі техногенна авария болғаны сыныты түйін сөп. Өлген компания араға әме әлбәқ болуқтақ. Бұ әме портфель, диверсификация. Оның бұдың надежнай. Бір әрі акцияны ұлаққына компания тәрілті әстен қалылағаны қатшығын хүтірағыт қатшығытын. Өлген қаста компания бар болуқтақ. Оның отрасыл тұғынан әме тұс-тұспа. Манна финансы болуқтақ. Бұл
нефть тюстегана, транспорт багар барыран халы. Того где такая бензин сената тюхер булаги нефть тюстегана. Бу компаниялар чепчилдер дивиденд чир. Он на обегает портфельга облигация бар блок. Так бу маны конечно подробный уйрет их канада. Того где такая бу кджик кутталах акция бу маны кин улатар кчир. Антон облигация была на рыча стабильность согус. Бу маны того где такая есть берер курдукут терильтага. Эти долговой срочные он на надежный согус сыналах кумага. Вот. Олдернен, все валюта от лыгах, блин, Джон Эльберт, Китер, доллар от лыгах, хинду, надо, ду, хиндиен, холобур. Блин, ситуация, доллар, сугуру, ханнере, атендай, доллар, да, барр, бланнах, булах, на отчона, лыгах, тенсин. Антон, инвестиция, чаганан, булана, нага, интригне, хох, то, где такая, доллар бетин бетинен брахен иген тохта билвет. Именно долларга тогара атлыгар булакытна холобур долларвай акция, долларвай облигация иген ылар булакытна. О, эбетер атын инвестиционны неманы немага келер булакытна, чоғына уже барыстах болады. Короче, это ровно было ебать. Долларга хочу урухай дагай денег ровно. А то билиген баннерга особо барыга хох, то где такая баннер нуль брагентелюллер долларга. Это все отрицательные ставками было хаджибуте. Отрицательная ставка была хаджибуте, все комиссия илеретлер за хранение день холобур Европа дай долларга, ну уркутам бы бар. Кинерга инфляция отрицательная. Бихи холобур доллар будет белигин альбех, то где таха нефть, газ, барата, долларга, еврога, тлэнар влагадей. Ол хатчыны баннер ханна дыгынар кыхтар хох санкция иттен. Экспорт сох, импорт сох, экспорт бар, импорт сох. Улихин ханна да барамат ол доллар. Улихин доллар надо то хох комиссия килдерендер. Улихин холобур кыра доля, он урох потен сөйп холобур бу ихи портфель гидей. Холобур бу манны рубль, буманы кетеди, буманы эме манык доллар, уна манык евро аңырох кахин. Холобур бу. Именно манык болу хоқтақ ден әппеппен бәғіт толкуй дохтақ. Джоннор булағына сыға үлдер, уна тугу баратын доллар гынан бихәлдер. Хэп, ато доллар бұд хаяты білеген. Холобур, эти февральга, мартка, ен сүйскадылы улатам барын. Сүйсүрбәғадылы тиен барын білеген алтон болы тұрыр. Икки түгіл түспіт. Ага. Улихин начатуран халбыттыр джондор. Сүйсүрбәғалбыт джондор өсі мен білевін. Ага. Анлық балар бігеға. Улихин кыры-кыралан понемножку ен ылықтырын надо. Унна абихайт бирері немаға қағандағаны тоқ бар хатчығытын хандаганы уру хоқтақыт. Ити наға кутталлах рискованнай финансовая грамотность бұхытынан. А так алта правила бар. Финансовая грамотность бұхытынан. Онна түхе бағар сложный болон сөп. Ирхан болон сөп. Та ирхан ден устук болон сөп. Ихи бартфелгір. Бұ манна холбур хаковай гыт әме накопительный счет болон сөп. Бир банга. Бұ манна вклад иген. А ты вклад у нас накопительный счет твоего рода лахтары? Накопительный счет был на бессрочный всегда. Он на бан манна в одностороннем порядке бяйте керем баран ставка тен улретен сюб. Хахам багар. Он то вкладка была на определенный срок так. Ол договорга сурулубут срокка договорга керюлубит ставка не ретулюх так. В одностороннем порядке тюхербет. Уна улатыннар. Батманна холобур тюхерен дөхеп, улатыннарын дөхеп. Оны неме чугей. Улихин әбіхәт бартвелгі накопительный счет, онна вклад кітті бар болуқта. Неге холобур инник сорогор, хаста вклад бар, хаста накопительный счет. Ага, оны үйретек қанады, онна ситуация инник раз болады. Ключевой ставка вот улатыр, кычыр, улатыр, кычыр. Антон, әбетер бұ бұдым барыстақ, әбетер бұ бұдым барыстақ болар. Бұ бұланы сроқтақ, улихин досрочно хабар болуқтына бірғымдың үштерек бітінсін. Улихин манық иккен бар болуқтақтыр. Өсі манны холобур индивидуальный инвестиционный счет бар болуқтан болуын сөп, манны әме разделение бар болуын сөп. Холобур бұ юанеген білгім бар. Ремемет қайдағай? Бар. Бар, да? Бәт. Онны бұ манны әсі долларвай акция. Білгін, конечно, санкция болан. Кыртық ұрахан, бұ доллары ханнары ғыны ұқынады өлігін жандар береген наличканан да тұтатшылар, әбетер атылылдар, уже доллары әбетер атылыққа соғыру, атын дайдыларға барар жанға атылықтырын сенеме, тұн отпускаға интурция холобыр. Онына страховой полистар балыр, әме үші байы жегенер полистар,
Оно беге было она жаннор куттанавытти страх ден тыл там тахкарулагади. Европа дедуларга Америкага ен insurance ден тыл там тахкар олады уверенность защита. Беге бега эча страховка надо того ден дилдер. Гнам баран мин ханабар. Примерно сюрбе браген беге бартфел быт страховой продукт болохтах. Того где тахка страховой продукт техка страховой. Того где тахка Олохко раз была чехет, но ол раз был регар, именно страховой продукт бар болохтах. Олобур бувала на бести алталы хеттели брагенди, а рай страховой случай был бы в принципе кара доходтах, но страховой случай келлягаде, а рай хет, не дай бог, бум доходного бедин эльбех мантан бардеттан. Сюз брахен болон. Кохаран тахар, дяне? Ага, сюз брахен болон сюб. Оно джаннар, эти страховой случай, страховка барыга хох, тохтыл баты мегин дечелер. Ото учведи, тохта бол баты ингетте, эльбетюн, ты нахын дарова хиджагын. Олихин, тогар боллағны бидді хатчылаған. Олихин, бу, береженого бог бережет дяне, мен народный мудрость, ди. Бар болдун, она лучше пусть без дохода, чем с травмы, смерти и так далее. Влади. Ульгин, аме сыга критики, эйдюбиль стереотип бар. Тох барта нема доход обегать берехтах ден эйдюбиль бар. Анук ден бол батах сорох немалар буллағана именно көмүскүр бейтіне олық. Бұтын көмүскүр, тоғары арас случай болуын, бұл случайттан еген көмүскүр. Онына беге нәхеліне бет білеген Кылгас срока толкуйдур нархе. Беги была она пенсионная программа, эгин ухун срока джингер бланных тах подхе. Была она пенсионная программа. Эти аспекты, потом где он брахен, ляя урунох Канада ден, именно пенсионный, в принципе, он брахен как раз таки урунох Канада. То, где такая государственная пенсия, кыра, беги бявит, муньох потом надо, он Түхөме әрді ғаңалатақ бұтына, отчозы әлбәқ қатшы мұнен барын, бірағын ұлан, купон ұлан, облигацияттан, әбетер акцияттан, дивиденд ұлан ұжы пенсияға әбей ұлақан доход кері тұрар бұлағады, ұжы бейін чаттан аға бұлақ бұтына. Олеген, бігәт бұл маңның күрдік портфелге бігей стремизгін ұқтақ бұт. Конечно, Холобур Кырық Антон депозит ағалар, Антон индивидуальный инвестиционный счет, холобур. Атын болон сөп, холобур үсігінен евро енатылығы қағын. Индивидуальный инвестиционный счетка холобур 13% налоговый вычетылығы қағын. Үссылына, не? Антон сылайылағыт, үссылынан сабыққытын сөп. Үссылға бұмық бұнады олар әрі. Аха, аха. Вот. Онына атын раз дабар болон сөп. Онына бұ барата кредиты да күтті оңғырыққа хөп. Холобур жандар, мен кредитті ақпын, хатам мүнеппін, бастан кредитпін хабым. Онтан холобур, еге бұ ұйыддар бары тұраларды графикі төлігіт, төлігіт, онтан травмы келді. Хөп, резервағыт соқ, ұруну хоқ, мантан ұжы просрочқа барар. Просрочқа барар. Онтан әме үлілігіт ұжы ескет әлбән қалар, штраф, пені кәлер, Антон уже ырхан балагенне болар семейный бюджетка. И агыккытын сим бир надо, квартира атын тәлөккытын надо. Бар ыджым барыңыт әме түгөре әмпеген ылар булаккытына расход әлбәк уллага ди, онны әбихәт резерва бар булуктах. Вот. Улеген кредиттах да жоннор уруну оңорохтахтар. Мен бәйім холобыр ипотекалахпын, екі кредитны карталахпын. Олар дүнен сим бир меха инвестиционный портфель бар. Вот. Атон вкратце гыннах әттәққа бұманны күрдік портфеліне инвестиция, атак бұ темаға целый студенческая, академическая пара күрдік әпсеқ көріп. Нең әрәс премердері. Бе әті ғаңғы сүріне мейхім берелер бедер өстедік әпсеқ көріп болар. Вот. Онына өсі бір тема бар, білеген. Эти частичная мобилизация ғаңғаламытын кәнна. 377 федеральный закон кирбите кредитный каникул тугунан. Холобур доброволігінан, әбетер мобилизация бұғытынан специальная операцияға ыңғырылывыт жон, кредиттақ бұлақтарына отсрочқа лықтарын сөп. Әбігәтіліні. Оны кенелер бұлағына бәлерері, уже барбыт бұлақтарына кенелер оның ұрғар аймақтара,
кергеннере оголоро келен заявление требования берехтринсин. Он, конечно, подтверждающий документ надо, повестка, бетер справка военкоматтан, букиги военной операции нырлывыттен, чона кредиттер бутын беги билеген кредитный каникул лых бутын надо, а там тюля петогадета хабаран халлади. Он, конечно, кратык документ хумуюхка надо, кыджик подтверждающий, то ходит так, что кутер ман надавалар, мин кредитах пон, мин оно гертым, хотя кадиганан кадиутах болон сюб, оно я мне бан проверкалир, он на ол усю сетун хтис закон бигитнан списание габар, эти кредиттар. Он на холбур керганин кредита, я мне кредитный каникулга тюбеген сюб, в принципе холбур кине это мягкая дека, кредита хох, кине специальная операция барда, кине доход так улада, эрки, то на чё дектор кредита име тох кредитный кине кулга име тюбер, олин, эти бан ай, вот. Фанасибиха на эльбек бо иди киде, да, дарабаларун мин сагатах иебин. Волбар тахинча тоғыз юз тоғын икки сыллағы Сбербанға қарчы депозитный детской накопительный счетка урбутым осколаны бітерерігер қарчылақ болдың ден. Оны икки тахинча үз сыллағы девальвация рубля болбута. Оны 15 тахинчаттан тақса қарчым 15 оқубай болан қалбута. Оны қайдақ болабыны, ол 15 тахинчаны төнлер еққа сен дуа ден. Туман этих хаб, какие тахинча үз сылға девальвация болбутын, икки тахинча тоғыз юз тоғын Хеттелга был бы то деноминация валютная реформа. Оно заявление берег Канады Сбербанка, оно в принципе рассмотрение лыхтахтер, корюхтахтер, он на удовлетворительных тахтер. Ол урбут банкер берер был, один Сбербанк Оно заявление берегер дюнер. А так в принципе финансовая грамотность будет на хепка гамыт, вот угар счета спыт, он на муню. Просто геополитическая, то улахан улары был. Кемет, уступок с полом берет, кем где, Мен сүрбе бір састақ қыспар пенсионный накопительный оңырлықпын сөп доғы дебеттер. Сүрбе бір састақ. Ата кені бәті оңырбатты. Тұны не дебет? Қыспар оңырлықпын. Улахан оғы. Жіңер кені оңырлығын сөп ғыным барын, улахан вообще атын кейхі оңырлыққы хөп. Бәйін оғырда атын кейхі де оңырлыққы хөп. Ғыным барын, ете оғы выгады ылар күрдік болан қалар. Олен 13 бірағын онтон налог төлектәк. Улеген лучше хатчыны физически илиеттен илиеге берем барын, кенене бәйтін ағаттырық қанады. Атчығына тоқта налог соқ болу аға. Бәйті аспыт күрдік болар. Аға, бұдан барыстақ болады. Бұдан барыстақ, он экономный. Дұра болырың, мен семер ұрыт әрде ұру оңыр бұдым, сенім оң ағын толыр, ол ұруыны хатчы ұларығар тоқ наданы. Оң ағын толылағына кені бәтін паспарын күтті баңға әбетір қанының атын тәрелтіға, ұрбұт тәрелтіға кәлені нады, страховой тәрелтіде болуын сөп. Бәті паспардақ кәліқтіғ, оны договордақ кәліқтіғ, договор бар болуына. Бігі фаучер бұтын екуд золатаға тұттар бұппыт тұхінші тоғыз сөз. Тоғыған алтты ғыллаққа. Он тұқа бұд ценалақ кумағыға көбілуер дуа дебіт жағы. Отын опсенің ваучер ценалақ кумағы. Ғынан баран екуд золаты әстебет компания. Өліген бұл портфель бұғытының әттім де қолыбыр. Тоқ бар қатчығытын берет компания қағандағаны ұруман ден. Өліген оның бол атшы әп тәрелтелер бессмертні бол батақтар әме сыға управленческі решение еген бар болағаны банкрот болуын сөп. Бұл қолыбыр екуд золаты білеген ұжа соғы. Өліген оның бар бұд қатшы үп бөт. ЮКОС күрдік, Трансайра күрдік еген компаниялар бүттілер өлеген қағандағаны бір неманан тұттыман, бір компанияға тоқ бар қатшытын қағандағаны ұрыман дейді. Атол қағына біле, күді біле финансовай өттіні біле грамотны, солы құқ кәрета болаға, дейм, өлттіқтік еді дейін құттан ұрттан. Диверсификация дейін, оны ол өбірерді құқ дейін құрдық дейін. Атол народны мудрес не храни все яйца в одной корзине дейін бар. Олоққа бігі оны білеві тұттауыд, үппітігір болан тұттауапыд. Білінгі балығы неғы вкладқа оқсуын сөп до кредитной банға? Атол білеген вкладтыр государственнан страховкалылар 1 миллион 400 тұхинчағадылы, өлген ол құтталағы.
Олганым барын әлбәк қатчы бар болғана қастабанынын урох кәйін, раз банынын. Мүлген төтсізге дейрі сумманы, отчығында біле сырқовқа тәкелер бөмеде. Криптовалюта дейін тұғой қанныға рекомендациялығын сөбей дейбіттен. Ха, олық, оны білелілер әбітәді, көрәшчілер бітала. Антон, криптовалюта білеген ға әлбәк рекламалығылар, онны манны кәпсетәлілер өлген ұйытар болықтыр әде. Криптовалюта закон бұғытының білеген тұқты гарантията қоқ, законодательствоға оннық понятия қоқ хөп, өлген қолыбыр мен оннық сөбе бербәппен. Тұғыр әтті өкіттірген келді қатына криптовалютаны қайдықта ғатан зашитыла вақыт бәғіт қатшытын. Әбәтір, все-таки бәғіт білер болақ қатына, әбәтір білер кейгіт, үшігейдік білер кейгі оның жарықтанар болағана, қанны кәрі доланы оның ұруқ қойып. Только тоқ бар қатшытын бартын оның қағандағаны ұғыман, әме портфеліне инвестиция болуқ Угар бағалақ болақытына ұғық құтын сен. Атақ, әті сыналақ құмағы бол батақ, әтін асаңа понятия криптовалюта. Хатшы да бол батақ, сыналақ да құмағы бол батақ, законодательства білеген анық понятия ғоқ. Әті, тұн, ханға нема. Нұға, онында білгейді аңыны білеген аға яқты әтеніне. Жақын әсе бүгін кәлен кәпсәуі күзік. Наға ол бұ кең тема дей, оның ғайын тірігенай тема. Оның бұл қаянданы мүйесі ұрынылығын өсі дік әпсет еқпет дей, ұңыр еқпет мақтанығын бүйін кәлін жетабық кір. Еқ мақтау. Күнді көрәтшілер бет ұты бұл бейге қанал бұтығар аспыт неделі көстен бөппет мен таптыр спутнигім сериал салғығыда күн күйі күнней кейіне сақабыт серін бары кинотеатрдарығыр алтыны сүрбе әттіс күніттен көстіуіға. Карачан күнней қанына сүппіті болой, бұ түмігі білеқатын бағарар болақытына кейінаға кәлін сылжын білет атыға тағыста. Онта қасын әме 12 час 15 минутаға идаға өреққа аналлақ берені иделіғым Евгения Арианова ұтыға. Оны алтыны сүрбе әттіс күнігер болар өлі жармаркатын тұғынан кепсиектері. Оны лотной училищеттен әме ұлжеттер кәлінлер бұ өреқ қығатығар қайдақ кейірер. Тұттар сар тұғынан кепсиектері, оны бұ күға өрінәтшілері әме ғылжытты ақтара бегенден күтті күнайы болуң.